Ah, mamma mia, mi sfastria, mi sfastria proprio. Ah, ma quanto tempo non stiamo accussì cuzzolosi, eh? Però. Oh, l'età come mi vizio. Ma quanto è schifo, tu sai. Cuccioloso. Ah, ma panza tu fa glu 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 glu. Non mi faccio. Se no proprio fa glu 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 glu. Ma che si fame? Mamma, non c'è mica proprio più la fame. Sono appannato l'occhio. Allora mi in maniera. Ma mangiate che siete, ma mangio panino alla tavola. Allora ce ne fui ma non vai, ma. Ah, tu mi stai a fare la cozza a cavallo leggero. Cioè, mi fa spazzare la pazza in Però pensandoci buono, se ci mettiamo una parrucca, una maschera, una cosa, chi non ci riconosce? Si travestim! Ci fumiamo una sigaretta e ce ne fumiamo e lo paghiamo una volta. Giusto! Ci sta papà, ci abbiamo mangiato senza niente! Ma si fa presto! Ma tu gli non ci riconosce. Speriamo, però. Sta rimane qua fuori. Ci tu stai qua. Aspetta, che tre, che tre, va la tre, va la tre. Fammi fuori panino, fammi Va la tre. Oh, dimmi che aspetta, ma metto un po' più già. Uè, bambola, ti posso conoscere? Ma chiamava fanculo! Grazie, pure io ti amo, cucciola. Ma Carolina, ma para, ma para. O padrone non ci sta. Speriamo, madonna mia. A settembre è bagnato. Quando poi un po' dico, siamo, siamo stranieri, sono brasiliani. Io sono polacco, faccio, io sono polacco. Che si polacco, brasiliano. Guarda che fame che tengo! Scusate, noi ordinare panino con mezza roba. Oh, oh, e polacco, no cagagno. Oh, polacco, sono polacco. Parli un bel brasiliano. Signorao, noi ci ordiniamo un panuao. Wow. Ehi! Sema! Un attimo arrivo! Ma mo chi sono sti scemi? Ti mo vengo, quando viene che se tengo fame? Ma chi mi fa? Mamma mia, da che cazzo che si sta mangiando, no? Sta mangiando meno work. Oh bella Mamma mia, ma io dico, Cioè, ma poco. Creaturo, pe, pequeño, pequeño, Pecorino. Oh, Bezzani, un ristorante pochi panini. Voglio la fanculo! Grazie! Come educato, sto Mamma mia. Buongiorno! Ehi, buongiorno, come stiamo incassando? Casa tua ne posso io? Mamma mia, mamma mia, cioè, volevo ordinare. Allora? Alla mamma mangiavo, Cosa? un panao. Un panao? Panare chi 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 deve fare C'è una cosa. Chi le dà no? No, quella che lei, che loro che la Eh, ma che stai dicendo? No, no, allora io sono brasiliano. Eh, È un polacco. Questo è polacco. Polacco. Sono Capoverde. Se un mio amico ha consigliato a chi si cavalleggiato ti fa un bello panao. Si sparagnava. Ma ora dici ti può mangiare. Oh, ma che è buono? Ma il brasiliano tu? Quello mamma è Capoverde. Papà è Furcello. Ah, gente che si sono di scemi. Va bene. Ah, sta zitto, tu ti stai male che. Ma che mi fa incassare? Ma mi bau corazao. Parla Corazao. Non c'è tanti però. Tengo rilogio. Ah, ospiti stranieri, benvenuti, Daniele! Oh, ma che se ne Oh, hanno cagnato, non è Oh, giusto! allora la faccio tua, È arrivato lì, lì! Enzo, dimmi. Abbiamo ospiti stranieri. Ah, buongiorno. Ma no, come le cavo? Salve! Buongiorno! Salve. Io sono brasiliano e sbollao. Polacao. Bollao, boccao, guarda voi. Ah no, tutto tutto va. Ma tu tieni papà una faccia conosciuta. No, qua quanto ma si, si sarà impressionato. O Brasile, siamo tutti tale qua. Secondo me, vabbè, ma ci sbagliata. Vabbè, comunque le lascio un buon appetito, ci vediamo dopo, va bene? Grazie, arrivederci. State buono. Ecco ragazzi. Oh oh! Oh, a fascio cao. Cao. Mamma mia. Ah sì, me lo dico le rotte. Io Ah, sono no. morto a me il Royal. Vado in Marrone tiene culo. No, io sono brasiliano, sono impressionato. Cioè, c'è pure brasiliano. Siamo tutti tale qua. Thank you very much, much. Thank you, thank you. Thank you sono da sacca. Thank you sono da sacca. Prima non pavao, strafugao e pigliamo a vita cao. Ok. Ah sì, tu ci pensa a russo che ti mangia pure eh? Mamma mia, facci lu cavolo. Oh, Piussella, prova. è patana. No, patavo, eh. Patana, patata. patana. Ah, mamma mia, ma c'ha buffata! Eh, no, non mi sento no. Eh, Sono mangiato troppo assai. oh, oh, eh, Ma sai che ne cassai? Ma non sa ci ma non figlio mio, mo! Eh, ma che era troppo buono, immagino che asciutta, la cosa che non c'è mica Se quando. mi fa piacere. Comunque caro Mamma mia. Ehi! No, è me sarà mangiato che... Pure che la tavola! Più buona è più faccio tutto, no? C'è da stare. Questo rotto non è nuova, già la c'è sentita. Complimenti papà! Troppo buono, amore mio! Ragazzi, allora tutto bene? Tutto a Very posto! good, very nice. Abbiamo strafugato, ci Tutto. buttava e contavo! Poi- Diciamo a fumare la sigaretta! Fabio, vieni a Fabio, vieni a vieni a Madonna mia! Che fine che hanno fatto? Com'è stato un buchino? Ma tu vuoi mangiare senza soldi! Sì. E la madre che ti ci fanno la piatta, ma la piatta intanto qui si fanno me! Voi voi, parlate più poco e buttate in mano, che qua la fa pure cesso. Che cazziata a mangiare! Però basta di me! Eh, Va bene, Scusate, scusate, Dalla vocessia! Va, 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 fucile!